Sizovula ngesihlabelelo 141 inkosi lusuliphama ngebandla. Abangazazi lezi zindaba anibatshelanga abangazazi anibatshelanga Ayibabithanda Anibatshelanga Ayibabethanda ukuzizwa lezi anibatshelanga ingani bayokhala ngani anibatshelanga bayokhala ngani Bayokhala ngani Akunyembezi Musa ukuzisola kwabaningi akunyembezi Aphonyokiwe aphonyokiwe Awuhani batshelana Aphonyokiwe aphonyokiwe Awuhani batshelana Hani batshelana Bayokhala ngani Sibonge. Amen. Isihloko sale ntshumayelo sithi Nkosi yamkela ithemba lami. Nkosi yamkela ithemba lami. Today's topic says, Lord, receive my hope. Lesi sihloko sithathelwa esihlabelelweni somprofethi esithi Nkosi yamkela ithemba lami This topic, uma ngiguqa phambi kwakho. this topic is derived from the prophet's hymns, which says, Lord, receive my hope when I kneel before you. Bese siqhubeka sithi ngokwamukela woza mntanami ngokwamukela ngethemba. And it continues to say, Come, O ye my child, and I will receive you with this great hope. Njengoba silapha sizoni sonke kodwa size lapha ngethemba lokuthi uma sesiphambi kwaNkulunkulu uyosixolela izono zethu. As we have all come here, we come here as sinners, but we are gathered here with the hope that when we are before God, He will forgive us of our transgressions. Uma umuntu ephelelwa ithemba usuke ephelelwa ukukholwa. And if a person does no longer have hope, then they are no longer a believer. So uma ngabe ephelelwa ithemba uyayeka nokuya esontweni ngoba usuke engasenalo ithemba enganakho ukukholwa. And when a person ceases to have hope, they stop coming to church because they no longer have a faith. Kodwa siyayisize esontweni noma sinezono ngoba sisuke sinethemba lokuthi uNkulunkulu ukhona, uNkulunkulu uzogcina esinqobele izono zethu. However, we come to church despite having sins because we have the hope that God exists and God will conquer our sins. Ngake ngamuzwa ubaba ilanga eshumayela ethi kunomakoti obeshonelwa ngabantwana. I once heard Shembe II saying that there was a woman who would have her children always dying. Uthi-ke ubaba ngasemtshela ukuthi akahambe eyolinda uma ngikhumbula kahle wathi eThembalimbe. And I told her that she should go to Tembalimbe to wait and fast. Wahamba lo makoti uthola noma seseThembalimbe wathola abantwana bashona bonke noma selindile. And when she arrived at Tembalimbe, she got children and they would still pass away. Uthi-ke ubaba ilanga ngase ngiyambiza lo makoti ngibuza ukuthi kodwa usenalo ithemba. And Shembe II said that he called this woman and asked her if she has hope. Yayisithi le nkosikazi baba angisena ukuthi ngawubuye ngibathola abantwana. And she replied by saying that I do not have hope that I will ever get children again. Uthi-ke ubaba ngambuza ngathi uma usuphelelwa ithemba uNkulunkulu uzokusiza kanjani? And he said that he asked this woman that if she no longer has hope, then how will God assist her or help her? Uthi-ke ubaba uNkulunkulu uyayehluleke ukukusiza uma ungasenalo ithemba uza kuye unganalo ithemba. And he went on to say that God is unable to help you if you no longer have hope. Ngamanye amazwi uma siza lapha esontweni siza ngoba sinethemba ukuthi noma ngabe sinankinga zini noma ngabe sinazono zini kodwa uNkulunkulu uzoyinqoba. In other words, when we come here to church, we come here knowing that despite all problems that we might have or sins that we might have, God will conquer those. Uma uza kuNkulunkulu ungazehluleli. If you come before God, do not judge yourself. Ungabeki izono zakho phambi kwakho. Do not place your sins before you. Uma uza uNkulunkulu uthi Nkosi ngiza nezono zami ngicela izono zami zingahambi phambi kwakho phambi kwami. You must say that, "Lord, I come before you with sins, but do not allow my sins to walk before me." Uma ngenhliziyo yakho uza ngothando uza ngethemba uNkulunkulu uthi woza mntanami ngokwamukela ngethemba. And if you come before the Lord with a heart that has hope and love, then the Lord will say to you, "Come to me, my child, I will reward you with hope." Uma ethi uNkulunkulu ngizokwamukela ngethemba usho ukuthi ngizokwamukela ngenxa yakho ngenxa yokwethemba kwakho ukuthi ngizokwamukela ke ngoba wena uyethemba. And if the Lord says that I will receive you with hope, He means that I will receive you because you have hope, you have faith that I will receive you. Abanye abantu kuyakuthi ma uNkulunkulu ethi lesi sono asinantethelelo ebese ekukholelwa lokho ukuthi lesi sono asinantethelelo. To some people, if God says that this sin is without forgiveness, then they take that to heart and believe it. Uma esethena isono kasinantethelelo uchaza ukuthi angivele ngone ngoba vele ngeke ngithethelelwe. And then they just resort to saying, "Let me just sin because I will not be forgiven." Kodwa ayikho into enjalo ekukholweni ukuthi kufanele uyidele ngoba unesono ngoba sonke sinezono. But there is nothing of that nature in this faith that you should just give up on yourself because we all have sins. And asiyazi i-yardstick ne-discretion uNkulunkulu oyisebenzisayo ukujezisa umuntu nokuthethelela umuntu. And we do not know the yardstick or the discretion that God uses to forgive a person or to judge a person. Ngakho ke lokho kuyekele kuNkulunkulu kodwa wena yiya kuNkulunkulu ngethemba. Therefore, leave that to God, but you must present yourself to God with hope. Kukhona imfundiso evela kuSathane ekhohlisa abantu abenza izono bese kuthiwa ngoba isono lo muntu lona siyamehlula ngakho ke asingasisoli. There is a teaching that comes from the devil that is amongst people, which says that because this person is unable to defeat a certain sin, then we should leave him alone. Uma umuntu enesono sokuthanda kulala nabantu besilisa naye ngumuntu wesilisa bese kuba nemfundiso ukuthi lesi sono udaliwe lo muntu ukuthi ebe yiso ngakho ke kasingasisoli. If a person practices sodomy, then it is said to them that we should leave them alone because that is the nature in which they were created into. Kodwa uma uNkulunkulu isono esisolile sikwazi kanjani thina ukuthi bese sifundisa ukuthi singasoli? But if God has stated that He is against a certain sin, then how does it come that we are not against that sin? Uma uNkulunkulu ethi uma umuntu etholakala elele nomnye umuntu wesilisa kufanele bebulawe igazi labo libe ngelakhe lehlele kubo thina sikwazi kanjani ukuthi sitshele lo muntu ukuthi lento eyenzayo imvelo kuwe ungayihluphi ngayo futhi bese sishumayela kubantu ukuthi labo bantu abangasolwa? If a person practices sodomy or engages in sexual activities with another man whilst they are a man, and God has set it out that that person should be murdered or killed, and their blood should be upon their own hands, how is it then that we say that they should be forgiven because that is their nature? Kukhona umfana owakwafika kimi eNazaretha, wafika wathi, "Baba, nginesono sokuthanda abantu besilisa, ngiwumuntu wesilisa." There is a young lad who is a Nazarite who came to me and said that, "Father, I have a sin of loving other men whilst I am a man." Ngase ngiyambuza lo mfana ukuthi kodwa wakwalala yini nabantu besilisa? And I asked him if he has engaged in sexual activities with other men. Wathi lo mfana, "Ngake ngakwenza kanye, kodwa sengikwenzile ngagula kakhulu enhliziyweni yami ngoba ngangazi ukuthi lento engiyenzile uNkulunkulu akayifuni." And he said that he did it once and he became very sick in his heart with sorrow, for he knew that what he had done is not allowed by God. Uthi ke lo mfana noma ukuthanda abafana kungasukile, kodwa angikwenzi, kodwa ngicela ukuthi ungithandazise kuphela. And this young lad went on to say, "Despite the love of other men having not gone, but please pray on my behalf so that it is totally off me." Ngangiqala ukuzwa umuntu evuma isono esinje kimi noma kubani. It was the first time that I had heard anybody confess such a sin to me or any other person. Sengathi uNkulunkulu lo mfana engamkhumbula. May the Lord remember that young boy. Ngoba bonke abafana abenza lesi sono bafundiswe ukuthi badaliwe ukuthi bebe nalesi bethanda abanye abantu besilisa, ngakho ke lesi sono kasingasolwa. Because all young boys have been taught that this type of sin is natural, and so therefore this should not be spoken against. Kodwa bese kumangalisa ukuthi uNkulunkulu engafika ethi isono lo umuntu uma etholakala esenza abulawe, kodwa wena busufundisa lowo muntu ukuthi leyo nto ayisona isono. Usuke ufundisa unomoya kaNkulunkulu noma unomoya kaSathane? But it is surprising that God would say that if a person is caught in such an act, they should be killed, and you go out to proclaim that that person should not be killed. Then it is questionable whether you are with the spirit of God or that of the devil. Angikholwa ukuthi laba bantu abanalesi sono ngabe baningi kangaka ukube asi-encouragewa ithina ukuthi besenze. I do not believe that there would be such a great number of people who transgress in the sin if it was not encouraged by us for them to keep on doing it. Ngoba lesi sono kasiqali ukuba khona, saba khona emandulo, kodwa besingasazi ngoba besifana nesono sokuthakatha. Because the sin has existed long ago, but it was not entirely known, for it was equated to witchcraft. Baningi abathakathi, kodwa asazi ngoba ubuthakathi bakwenza ngokufihla ngoba bayazi ukuthi isono esingavumelekile uNkulunkulu. There are many people who practice witchcraft, but we do not know them as they hide it from us because they know that it is a sin that is not acceptable. Kodwa uma ungase ushumayele ivangeli lokuthi ukuthakatha usuke umuntu edalela ukuthi ethakathe, kungagcwala ba ungathola ukuthi abantu abaningi bayathakatha. But if you were to go out and teach that witchcraft is something that is natural and there are people who were created to be witches, then you would find that there are many people who practice it. Ngiyafisa ke ukuthi ngitshele abantwana abangamaNazaretha ukuthi bonke labantwana abanezono ezinjena, laba abantu ababatshela ukuthi lento iyimvelo kubo bayabakhohlisa ngoba bayoya esihogweni nemvelo yabo. I wish to state this to all young boys who are Nazarites, that they should not pay attention to the people who tell them that this sin is natural, because they will go to hellfire with their nature. Abenze njengalomfana oweza kimi wathi, "Lesi sono ngicela ukuba ngisiyeke ngoba ngiyasazi ukuthi sengisaphi." They should follow suit the boy who came to me and said that may I pray on his behalf, for he knew what the repercussions of that sin was. Lo mfana wayesho lento shuwo uShembe ukuthi ngiza nezono zami, Nkosi, yamukela ithemba lami. This boy was saying the same thing that the prophet said when he said that I come before you, Lord God, with my sins. Receive my hope. Receive the hope that I have. Ngiwumuntu obeyimantshi e-regional court, ngithetha amacala okubulala namacala okudlwengula kuphela. I am a person who was a regional magistrate and I would judge cases of suicide and rape only. Kulamacala okubulala nawukudlwengula ngathola ukuthi kunabantu engababiza ngokuthi bane-irresistible impulse to kill or irresistible impulse to rape. In judging the cases of murder and rape, ngangithola ukuthi kunabantu abakwenza lokhu benomuzwa wongakwazi ukukuyeqa. Khona abantu abangakwazi ukuba beyibambe ukuthi bedlwengule umuntu wesifazane, akakwazi ukuyibamba impulse yakhe njena irresistible. There are people who cannot resist raping a woman. Umuzwa wabo wenza ukuthi bengakwazi ukuyeka ukudlwengula umuntu wesifazane. Bese kuba khona abantu abadlwengula ngoba beku-enjoya ukubona umuntu wesifazane ekhala. And there are people who rape because they enjoy seeing a woman crying. And ukuzwa umuntu wesifazane ekhala kumenza ejabule, udaleke kanjalo. And to them, when a woman is in pain and crying, they rejoice because that is their nature. Abanye abantu badaleke ngendlela ukuthi be-enjoye ukubulala. Some people are created in such a manner that they enjoy killing people. I-serial killer umuntu ongakwazi ukuba estophishe ukubulala, u-enjoya ukubulala, ngeke ekwazi ukuphila ngaphandle kokuthi ebulale. A serial killer is somebody who finds pleasure in killing other people and they cannot live without doing that. Kukhona abantu abaye befakwe uhlanga abazali babo ukuthi lo muntu ehlale elokhuza ehlale ethakatha. There are some people who are marked traditionally by their parents so that they cannot cease witchcraft. Noma uyathanda ukuba engathakathi, akakwazi ngoba unohlanga lokuthakatha. Whether they want to stop witchcraft, they cannot because they have a mark, customary mark that has been put on them to practice witchcraft. Ngokwale mfundiso yalaba bantu, umuntu uma enohlanga lokuthakatha ngoba ngeke ekwazi ukustophisha, kufanele ukuthi singakusoli lokho, simprotect ngoba imvelo yakhe leyo. According to these people, when they have this bodily mark which is customary, we should not speak against witchcraft when they practice it because that is their nature. So they say. Uma umuntu ngokwemvelo yakhe engakwazi ukuresista ukurape umuntu wesifazane, manje sekufika ukuthi akarape, evuka ngisho ebusuku eyofuna umuntu wesifazane noma imuphi elale naye, lokho kasingakusoli ngoba imvelo yakhe leyo. And if a person has the irresistible temptation to rape women, whether they wake up at night to go out to rape, we should not speak against it because that is their nature. Ikhona into enjalo, baningi abantu abanjalo othi uma esefuna umuntu wesifazane ovuka ngisho ebusuku efune noma yimuphi umuntu wesifazane emdlwengule. Leyo nto leyo is irresistible kuyena. Such thing of that nature does exist, where you find a person who even wakes up at night and has the urge to rape, and they will just go out, find any woman, and rape them. Such thing as that does exist. Lo muntu lo kufanele ukuthi sithi hayi ungakhathazeki ngoba imvelo yakho awukwazi ukuba ukuresist ukurape ngakho ke yazi ukuthi imvelo yakho. So should we say to that person that, no, don't worry, it is just your nature, you are unable to resist raping people, so carry on? Abanye abantu bane irresistible impulse to steal. Some people have an irresistible impulse to steal. Babizwa kuthiwa ama-kleptomaniac. They are regarded as kleptomaniacs. Leli gama elithi maniac lithi lisho ukuthi kunokuhlanya phakathi kokuntshontsha. The name maniac means that there is a certain kind of madness to it, related to stealing, though. Akakwazi ukuhlala uma engena nje esitolo ngisho ngabe engazi ukuyenza lutho into kodwa uyayintshontsha ngoba uyi-kleptomaniac. They cannot live without stealing. Even if they go into a shop, they steal something, even if it is of no use to them, because they are a kleptomaniac. Ngakho-ke lowo muntu kufanele umduduze uthi hayi wena ungakhathazeki ngoba indlela odalwe ngayo ukuthi ntshontsha. Should we then console that person? Should we then console that person and say to them that? Should we then console that person and say to them that you should continue doing this because that is the nature you created in? Uma une irresistible impulse yokuthi udlwengule uvuke ngisho ebusuku uyofuna umuntu wesifazane ukuba umdlwengule ulale naye uvumele noma akavumile kufanele lokho sikuprotect ukuthi cha wena imvelo yakho lena. Uma ngabe unomuzwa othize wokungakwazi ukuzithiba uma ufuna ukudlwengula umuntu wesifazane, should we then protect you and say that it is okay, that is your nature? Uma unesifo sokubulala sokuthanda ukubulala ngoba lento awukwazi ukuba uyivimbe kufanele sikuvikele sithi cha wena ungakhathazeki ukuthi uyabulala ngoba imvelo yakho lena. And if you have the condition of being a serial killer, should we then protect you and say that, no, it is okay, that is the nature you were created in? Umbuzo ukuthi into eyisono umuntu okholiwe ukwazi kanjani ukutshela isono ukuthi akusona isono lesi ngoba akakwazi ukusicontrola? Then the question is, how does someone who is a believer proclaim to sinners that you cannot stop doing this because you are unable to control it? Ngamanye amazwi usola uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu lento owayisho ukuthi isono ukulala nomuntu wesilisa ngoba lo muntu udalelwe wena uNkulunkulu wrong wena oyisona awunaso isono salokho. In other words, you are accusing God for saying that a particular thing is a sin. This person is right. You are the one who's in the wrong. Engikushoyo ukuthi ungazehluleli. What I'm saying is that do not judge yourself. Kodwa ukuthi ungazehluleli futhi ungazidefendi esonweni. Likewise, in not judging yourself, you should not defend yourself against sin. Futhi uma uyikholwa ungamfundisi umuntu ukuthi adefende isono umfundise wena ukuthi le lento uyabheda uNkulunkulu lento lena ayikwazi ukuba isono ngoba wena awukwazi ukuyicontrola. Likewise, if you're a believer, you should not go around teaching people that they should practice what they refer to themselves as nature because they cannot stop it. La emhlabeni ukuhlakanipha kwehlukene kabili. We have two types of intelligence in this world. Kukhona ukuhlakanipha kwasemhlabeni nokuhlakanipha kwasezulwini. There is the earthly intelligence and heavenly wisdom. Abantu abaningi banakho ukuhlakanipha kwasemhlabeni. Many people are intelligentias of this earth, kodwa abantu abaningi abanakho ukuhlakanipha kwasezulwini. But many lack heavenly or divine wisdom. Uma ngabe ungenakho ukuhlakanipha kwasezulwini awukwazi ukukholwa noma ngabe uthi uyakholwa uyayikhohlisa. If you do not have divine wisdom, then you cannot become a believer. Even if you claim to be one, you are just fooling yourself. Ngoba ukuhlakanipha kwasezulwini kusho umuntu okwazi oneso lesithathu okwazi ukubona into abantu basemhlabeni abangayiboni. Because divine wisdom refers to a person who has the third eye to see what other people do not see. Ngoba ukuhlakanipha kwasezulwini ukwesaba uNkulunkulu. Because divine wisdom is to fear God. And abantu abangamesabi uNkulunkulu abahlakaniphile noma bona becabanga ukuthi bahlakaniphile. And people who do not fear God are not wise, despite them thinking so. Ngoba ivision yabo ayibatsheli iqiniso ngekusasa lempilo yabo. Because their vision does not reflect the truth about their future life. Ngoba uma ivision yakho i-about ikusasa lakho lasenyameni kodwa ingenalo ikusasa lomphefumulo uyisilima. Because if your vision only consists of telling you what your future is here on earth, but does not consist of anything divine, then you are a fool. Uthi ke uSolomoni uyisiwula. Solomon refers to you as a fool. Ngoba umuntu ohlakaniphile kufanele azi ukuthi noma isiphi isikhathi lenyama lena lomphefumulo wami ungayishiya ibole kodwa uma ngingamsebenzelanga uNkulunkulu ngihlupheke phambili. Because if you are wise, your wisdom should tell you that your soul will one day depart this flesh, and this flesh will rot. And if you have not worked or have been industrious towards God, then you will have problems where you are going to. Impilo yethu yangempela akusiyona impilo yenyama kodwa impilo yethu yangempela impilo yomphefumulo ukuthi umphefumulo ubekeleni insurance yomphefumulo wakho imi kanjani. In truth, our life is not one that is fleshly, but it is spiritual. A life that says, do you have a spiritual insurance for the soul? Njengoba uyaye ufune umshwalense ukuthi uma ngabe imoto yakho ingase ivelelwe ingozi noma yini kukhona okuzongisiza kufanele ube nomshwalense wempilo yakho ukuthi uma namhlanje nangifa ngizongena ezulwini. Just like how you have an insurance for your car, lest your car is involved in an accident, you should also have insurance for your life, which says, should I die today, will I be granted access to heaven? Kodwa uma ungenakho lokho uyisiwula ngoba ukucabanga kwakho ugcina enyameni akwedluleli emphefumulweni yize wazi ukuthi uzokufa. For if you do not possess such a thinking, then you are a fool, because your thinking has boundaries which are fleshly. Okuqala kokukholwa ukuthandaza. The beginning of being a believer or faithful to God is prayer. Njalo uma ngabe ukholwa kufanele uzifundise ukuthandaza. If you are a believer, you should always teach yourself to pray. Ngoba ukuthandaza kuyindlela yokuthi uzenze umngani noNkulunkulu. Because prayer is how you become friends with God. Ukuthandaza kwenza ukuba ube umngani nezingilosi. That is how you become friends with angels. Ayikho futhi enye indlela ongazenza ukuthi ube umngani noNkulunkulu ngaphandle kokuthandaza. And there is no other way of becoming friends with God apart from praying. Uma nje uthandaza ngempela, uwazi ukuthi uyaziwa ezulwini. If you pray and you pray truly, you should know that you are known in heaven Uyathandwa ezulwini. And you are loved in heaven Uyanakekelwa ezulwini. And you are looked after in heaven. Ngangisebenza nomantshi uMthethwa eMbumbulu. I worked at Umbumbulu with the magistrate Mthethwa. Uthi-ke uMthethwa kimi engixoxela, uthi ngathi ngisenkantolo lapha nami ngangikhona, ngase ngiwa phansi ngingumshushisi phambi kweziboshwa ezaziboshwa zezimpi. And Mthethwa narrated a story to me and said that whilst I was a magistrate or a prosecutor, I fell in court before prisoners who were involved in wars. Lezi iboshwa zahleka kakhulu, zabona ukuthi umuthi wawo usebenzile. And these prisoners laughed, for they knew that their muti worked. Uthi ubaba wayesengithatha engisa kubaba iLanga. And he said that his father took him to Shembe II. Uthi ubaba wafika wangenzela amafutha, wabusisa. And Shembe II blessed oil for me. Uthi ngase ngiwathatha ngihamba, ngithe ngiyosithela laphana, wayesethi ubaba iLanga, "Uphi lo mfana kaDela?" And I took the blessed oil, and whilst walking at a far distance, he then asked and said, "Where is the boy who was here?" Base bayambiza, wayesefike eguqa la phambi kwababa. And they summoned him, and then he knelt before Shembe II. Wayesethi ubaba, "Wena mfana, ubani owakufundisa ukuthi ubohamba uye emsebenzini ungathandazanga?" And then he asked him, "Who is it that instructed you that you should go to work without praying?" Wathi ubaba, "Uyazini ukuthi uma uthanda ungathandazi awaziwa ezulwini?" And he asked, "Do you know that if you do not pray, you are not known in heaven?" Ayikho into ekuvikele uma ungathandazi. There is nothing that protects you if you do not pray. Ukuphila nokufa kwakho kufana nje nokuphila nokufa kwenkomo noma kwentuthwane, awaziwa. Whether you are alive or dead is equated to the life of an ant. You are not known. Kunjalo ke uma ungathandazi awaziwe ezulwini. So is the case that if you do not pray, you are not known in heaven. So ngenkathi uthandaza, uvuka uthandaza, baqala kancane abasezulwini bekulalele, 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 beze bethi uma uthandaza beze kuwe bezothatha umthandazo wakho. So when you start praying, the heavenly beings start listening and paying attention to you. And if you continue in doing that, they end up always coming to you to receive your prayers and deliver your prayers to God. Ngangiwumuntu ojwayele ukuthandaza, ngaphambi kokuthi ngithandaze ngihlabelele, ngisho ebusuku ngihlabelele, ngihlabelele, bese ngiyathandaza ekuseni njalo ngo-4. I was a person who had familiarized myself with praying, and prior to praying, I would sing every day in the morning at 4 a.m. Kwangenzeki iphutha nje ngingathandazi ngihlabelele. And it would not happen that I would pray without singing. Angazi ukuthi kwenzeka kanjani, ngolunye usuku ngangathandaza ekuseni. I do not how this came about, but in one particular morning I did not pray. Ngathi ngibona kwakungena ingane lapha engilele khona, yangena igijima. And I saw a child running into my sleeping room. Yathi, "Mkhulu, ngibona umuntu ofake ingubo emhlophe emi eduze kwefastela lapho ohlala uthandaza khona, woza umbone." And he said, "Grandfather, there is a person who I see wearing white garments in near the bedroom in which you always pray in. Come and look at him." Lo muzi wami wawumkhulu kakhulu, yayingekho indlela ukuthi umuntu owayesebedroom lapho engangikhona evele enyamalale ngingamboni. The house that I had was quite enormous, and there was no way that if a person was in the yard, they could just disappear without me seeing them. Negceke lalilikhulu kakhulu. So was the yard. Kodwa ngathi mangigijima ngithi ngiyambheka lo muntu ngangamthola. But when I ran to see this person, I did not see them. Nengane yadideka ukuthi kumi kanjani. And the child was confused as to what was happening. Ngase ngiqonda ukuthi bekuyingilosi. I then understood that it was an angel. Ngoba yathi ingane ngimbonile elunguza efasteleni lapho hlala uthandaza khona. The child said that I saw him peeping in the bedroom which you always pray in. Kwase kuyacaca ukuthi ingilosi ibize lapha izothatha umthandazo wami. It then became clear that the angel was here to receive my prayers. Ayikho into ebaluleke njengomthandazo uma ukholiwe. There is nothing that is more important than prayer if you are a believer. Into yesibili mhlawumbe yokuqala futhi ebalulekile uma ukholiwe ukunikela. Perhaps the second thing, or should I say the first thing that is important when you are a believer, is to give offerings. Ukunikela kunqoba yonke into, kunganqoba ngisho inhliziyo yakho. Giving offerings is able to overcome everything, even your heart. Noma yini oyicela ngomnikelo iyenzeka. Whatever you ask of from God through offerings can happen. Uma unikela uthi Nkosi ngicela ukuthi ngosuku lwami lokugcina ungikhumbule. Ngoba uhlale unikela impela ngosuku lwakho lokugcina uNkulunkulu uyokukhumbula ngisho ubunezono zingaveli ngoba uhlale ucela ukuthi ngosuku lwami lokugcina ungikhumbule ube seduze kwami. And if you always give offerings and ask from God that He forgives you, that He remembers you in your last days, God will indeed remember you, for you are always giving offerings and asking that of Him. Uma uthi Nkosi ngicela ukuthi unikele uthi ngicela ukuthi ngife kahle ngingafi ngengozi, ngeke ufe ngengozi ngoba umnikelo wakho uyoyivimba ingozi. And if you always give an offering and say that, Lord God, may I please have a proper death and not die through an accident, then you will have a decent death because your offering will stop it from happening. Ngo-1981 umama wasithatha sizingane zakhe ezintathu waya nathi eWombe lapho kwakukhona khona ubaba inyanga yezulu. 81. In 1981, my mother took the three of us to Ewombe, where Shembe the Third was. Wafike umama wanikela kubaba inyanga yezulu wathi ngizobonga ukuthi laba bantwana lokhu bazalwa abakaze bengihluphe. And my mother gave an offering of thanksgiving and said that she was there to give thanks that these her children had never gave her any trouble. Wayesethi ubaba inyanga yezulu wena wakuthathaphi lokhu kuhlakanipha okungaka onke amaNazaretha anganakho? And Shembe the Third asked from her where she got such wisdom that other Nazarites do not possess. Wathi umama ukuhlakanipha koni baba? And my mother asked, "What wisdom, father?" Wathi ubaba uyazi ukuthi zenziwa yini lezi ingane zakho zibe zingane enje kungenxa yokuthi sonke isikhathi uyayinikelela uyicele kuNkulunkulu ukuthi zikholwe. Then father asked, "Do you know why your children are like this? It is because you are always giving offerings to God and asking that they may be faithful to God." Lezi ingane zakho zikhulwe ngokuchelelwa zichelelwa ngomnikelo kuba zibe yilento eziyiyona. These children grew through you giving offerings for them to become what they are. Njengoba ningibona njena ngachelelwa ngumnikelo lokhu ngazalwa ngaso sonke isikhathi umama wayenginikelela ukuthi ngikhule ngibe yikholwa ngithanda uNkulunkulu. As you can see me standing before you, I was always irrigated and watered with offerings. My mother always gave offerings and asked that I grow up to be a decent child. Ngike ngihlale ngisho ngithi mina lokhu ngazalwa angaze ngishawe umuntu futhi angaze ngimshaye umuntu. I always tell you that ever since I was born, I've never been hit by a person. And I've also never harmed a person through hitting them. Ngisho esikoleni angaze ngize ngishawe ngothisha nje ngingedwa ngaphandle uma kushawa iklasi lonke. Even at school, I was never individually singled out to be punished apart from when the whole class was given a punishment. Ngisho ekhaya akakaze ngishaye ngisho umama, akaze ngisho ngishaye ngisho ubaba, angaze ngishawe ngisho umfowethu. Umuntu nje ukushawa nje ngikhale kangikwazi. Even at home, my mother has never beat me, nor my father or my brothers. I have never experienced a beating such that I cry. Ngisho ngisebenza ngaze nje ngibizelwe e-office ngithethiswe. Even when I was working, I was never summoned to an office to be reprimanded. Kodwa lokho kwenziwa umama ngomnikelo. But that was done by my mother through offerings. Ukuthi kwenziwa umama ngomnikelo kwasho ubaba inyanga yezulu wathi lezi ingane zakho zinjena njena zenziwa umnikelo wakho ngoba umama ngaso sonke isikhathi wayehlala esinikelela noma esesontweni noma kukuphi kukuphi esinikelele ukuba sibe yilento esiyiyona. That was said by Shembe the Third because my mother would always give offerings for us to be what we have become, whether it was church or temples or Shabbats or any time. Uthi-ke ubaba inyanga yezulu uma ingane uyinikeze uNkulunkulu uhlale uyibhekile uthi ukubone ukuthi ingane ingamawele zihlale ishunqiselwa ngentuthu. And he said that if you have children that you were given by God, you should always take care of those children, just like how incense is burnt for twins. Kanjalo nezingane osuke uyinikezwe uNkulunkulu ubohlale uyinikelela ngoba akuzona ezakho ekaNkulunkulu. Likewise, you must constantly give offerings for children that you have given to by God, for they are not yours, but they belong to God. Angizange mina ngakwazi ukwenza lokho okwakwenziwa umama kimi kodwa ngiyanifundisa ukuthi nikwenze nina kubantwana benu. I could not do what my mother did to me, but I'm teaching you that you should do it to your children. Nikufunde ukunikela ninikelela imiphefumulo yenu nokunikelela imiphefumulo yabantwana benu even yeyihlobo zenu. You must learn the act of giving offerings for your souls and your children's souls and those of your relatives. Kuleli bandla asinaso isikhathi sokukhulisa abantwana nokwenza yonke lemikhuba kodwa yonke into esiyenzayo sicela uNkulunkulu ngomnikelo. In this congregation, we do not practice the customary practices of children when they grow up, but in all times we have offerings that we give. Uma ngabe ingane yakho iqeda unyaka khipha umnikelo uzobonga uNkulunkulu ukuthi sekuze kwaphela unyaka ingane yami iyaphila. And every time your children sees a year or grows a year older, you must give an offering and give thanks to God that your child is still alive. Uma ingane yakho iphumelela ungayenzela umcimbi kodwa umcimbi omkhulu ukukhipha umnikelo ubonge uNkulunkulu wakho ukuthi ingane yakho iphumelele ukwenza lokho okufanele ukuthi ikwenze. And if your child succeeds in something, you are allowed to have a ceremony to give thanks to the child. But the greater aspect of it is giving thanks to God, that you take out an offering and present it before God to give thanks. Uma uganile ube nomnikelo onikelela umyeni wakho umbonga uNkulunkulu ukuthi ukuphethe kahle umcelela nomsebenzi yonke into umbheke umyeni wakho ngokukholwa ngokumnikelela. And if you are married, you must always take an offering before God and give thanks to God for how your husband treats you and ask God that he gives your husband a job and always look out for your husband through giving out offerings. Ngenkathi wenza njalo umyeni wakho uyombona elokhu ephumelela noma sekufanele kuphele umsebenzi uthole ukuthi awupheli umsebenzi kanti umnikelo wakho ohlale ubika ngayo. Ubikela uNkulunkulu ukuthi akakubhekele umyeni wakho. And if you do that, when a time comes that your husband should be retrenched or lose his job, it will not happen because it is your offerings which will stop that from happening. Kanjalo noma uyindoda, yiba nomnikelo wabantwana bakho, ube nomnikelo wonkosikazi wakho ukuthi, Nkosi, ngicela ukuthi ungibhekele unkosikazi wami. Likewise, if you are a man, you should have offerings that you give on behalf of your children and your wife, and ask the Lord to look after your wife. Uma uhlala ukwenza lokhu, uyothola konke ngaso sonke isikhathi umuzi wakho unokuthula, ubona nithandaza, ubona nenza yonke into, kanti umnikelo wakho. And if you constantly do that, you'll find that your household will have peace and you will be a household of prayer, and that will be due to your offerings. Kodwa kunakho konke, zinikelele wena ukuthi mhla umphefumulo wakho wehlukana nenyama, uNkulunkulu ebeseduze kwakho. But above all else, always give offerings for your soul, that when your soul departs or separates with the flesh, that God be near you. Ucele uNkulunkulu ukuthi akuthi makuphuma umphefumulo kuqhamuke ingilosi zikuthathe zikusezulwini. Ask of God that when your soul departs, angels come to receive your soul and give you access to heaven. Baningi abantu abakholwa, bekholwe, bekholwe, bethi mhla befa bengayi ezulwini, kufike ababi bebantshontshe. There are many people who are believers, but when they depart, they do not go to heaven because evil spirits come to steal their souls. Kodwa uma ngabe wena uhlale uzinikelela ukuthi, ngicela Nkosi ukuthi mhla umphefumulo wami wehlukana nenyama, kufike ingilosi kuqala zingithathe zingise emzini wokuphumula, kuyoba njalo ngoba ukunikelele ukuthi kube njalo. But if you constantly give offerings and ask God that when your soul departs, the angels should take you to the house of rest, then it will be so, for you are always giving offerings for that to happen. Thina sihlala nengilosi, akwenzeki ukuthi kube khona into esicelayo singawukhiphi umnikelo. We live with an angel, but it does not happen that we ask us of something without giving an offering. Uma ngabe ngigula, ingilosi ifike ingibuke besithi, thatha umnikelo uyocela uShembe ukuthi uphile. And when I'm sick, the angel watches or looks to me and says that take an offering and ask from Shembe that you are healed. Uma kukhona into eyinkinga engaphumeleli, ingilosi ifika ithi, thatha umnikelo uyocela ukuthi le nkinga lena uyinqobe. And if there's something that is happening and we do not have success in a particular task, then the angel comes to us and says that take an offering and present it before Shembe so that your troubles are overcome. Angikwazi ukuvele ngiye elatini ngifike ngithandaze. Into yokuqala, uma ngiye elatini, kufanele ukuthi ngikhiphe umnikelo, ngibike kuNkulunkulu ngomnikelo. I cannot go before the altar and just pray, but when I go to the altar, I must present an offering and report a particular thing to God. Nani ke nikwenze lokho. You should also practice the same. Ayikho into ebaluleke njengesibusiso kumuntu othi ukholiwe. There is nothing that is more important than a blessing to someone who is a believer. Isibusiso siyakusa ezulwini, noma mhlawumbe ukuhamba kwakho bengafanele kukwenze ungene ezulwini, kodwa ngesibusiso ungene ezulwini. A blessing can grant you access to heaven, even if you are not due to go to heaven. But through a blessing, you can be given access to heaven. Uthi umfundisi uJosiah Mthethwa waye ewudriver kababa iLanga. Ubaba iLanga wayesembuza ukuthi, Mthethwa, awungibuzi ngani ukuthi umuntu ungena kanjani ezulwini? The Reverend Josiah Mthethwa said that whilst he was a driver for Shembe II, Shembe II asked him, "Mthethwa, why do you not ask me how a person enters heaven?" Uthi wayesethi ubaba umuntu ezulwini ungeniswa ngabantu, umuntu futhi esihogweni uhanjiswa ngabantu. Ngakho-ke ubosifundisa ukwenza into enhle kubantu. And Shembe II said that a person is given entrance to heaven through the blessings that he gets from people, and likewise he may be sent to hellfire for what he does to people. So you must teach yourself to do good for people. Uthi-ke ubaba ngisho ungabusiswa umuntu ekugcineni oyoya esihogweni, leso sibusiso osikhiphe kuwena usisho ngisho esesihogweni yena ukuthi lo muntu akakwazi ukuya esihogweni ngoba unje unje unje. Even if you are blessed by a person who ultimately goes to hell, but even if when they are there, they will continue blessing you because they will stand up by your side and say that you should not be disposed of because you are a good person. Ngisho abantu abasemhlabeni bengakafi, wena usufile, noma wena osemhlabeni ungakwazi, kodwa lokho okukhulume kulowo muntu ufike kukhulume lena ukuthi lo muntu akakwazi ukuya ekulahlweni ngoba unje unje wangenzela ukuthi nokuthi. Even if you are still alive on earth and those people have departed, they go before God and say that this person should not be forsaken because they have done good to me. Ngakho-ke ayikho into ebalulekile ekukholweni ukuthi ukukholwa ukuhlanganise nokulunga kwakho kubantu. So therefore, there is nothing that is more important when you are a believer in this faith, that you should have righteousness and walk in good paths before people. Ngaleyo ndlela ngilokhu ukukhuluma ngakunaka ngase ngikupractice empilweni yami yonke. In that way, I took notice of such a talk and I have practiced it all my life. Ngenkathi ngiqala ukusebenza ngangikwi-complaints office, ngiyi-complaints officer. When I first worked, I was in the Department of Complaints office. Lokho kwakusho ukuthi noma isiphi isikhalo esikhona emphakathini kufanele size kimi. And that meant that whatever complaint there was in the community, it should come to me. Ngaleso sikhathi ama-departments ayengakahlukani, noma i-Department of Education noma ngeyani ngeyani, ngisho othisha, ngisho ini ini. Manje umuntu ene-complaint ngaphansi kwesifunda kufanele ukuthi ize kimi ngizoyi-attenda. During that time, the different departments were not segmented as they are today, whether it was the Department of Education, Social Work, or Correctional Services, every person would come to me for complaints. Ngakho-ke ngangithi uma ngifika e-ofisini lami ngingene bese ngivala bese ngithandaza ngithi, "Inkosi, ngicela ukuthi umuntu nomuntu nomuntu ongena lapha ephume engishiye nesibusiso." And I would go into my office and close, and then pray to God that whoever walks into this office, when they leave, they should leave me with a blessing. And kwaba njalo, akakho umuntu owake waba se-ofisini lami wafisa udaba lwakhe ukuthi elwedlulise emantshini ngingakaba yimantshi. And that was the case. There was no one who ever came to my office and wanted their case to be furthered to the magistrate, because I would deal with their complaints. Akakho umuntu owake wathi waphuma e-ofisini lami ephatheke kabi ngisho ekhala ngoba uma wake wakhala noma yini ngangimsukuma ngimesule inyembezi. And there was no person who ever went out of my office dissatisfied or crying. For if they ever cried before me, I would stand up and wipe their tears. Ngoba ngangifuna ukuthi engishiyene nesibusiso. Because I wanted them to leave me with a blessing. Ngoba ngangisazi isibusiso ukuthi siyongisizaphi. Because I knew where their blessing would help me. Ngangiye ngithi ngiyaphuma ngifice ulayini umude oza la e-ofisini lami. And I would sometimes, when sometimes I would be leaving my office, I'd find that there was a long queue which was waiting to come into my office. Kushaye ilunch belokhu abantu bekwi-queue beza lapha e-ofisini lami. And up until lunchtime, there was a queue headed directed to my office. Bese ngishiya i-ofisi ngiya kulo layini njengoba usuke ubona abantu basebhenki bese ngimbuza lo muntu wena uza ufunani ekusho ngithi yana kuleliya office wena ufunani ekusho ethi wena kuleli office koze kusale kuphela laba abeze e-ofisini lami. And even during lunch, I would go out to this queue and ask each and every individual what their case was, and I would direct them to the relevant department or office up until only those who were headed to my office were left. Ngeke ngiye kwi-lunch ngishiya abantu bekwi-queue ngoba qeda bonke before ngiyokudla. And I would never go to lunch whilst leaving people in the queue. I would deal with their cases first, then go to lunch. Bethi abantu hey lo mabhalane lona wehlukile uyisimangaliso. And people would say that the secretary is different from other secretaries. Kanti mina ngifundisiwe ngiyazi ukuthi ngifunani. But I was taught, I knew what it is that I wanted. Ngifuna isibusiso. I wanted a blessing. Ngifuna ukuthi ekugcineni ngiye ezulwini. At the end, I wanted to go to heaven. Ngakho-ke abantu kuye kuthi umuntu ngisho iNazaretha ecabanga ukuthi kukhona ukukholwa okungaba ukukholwa ungabanaki abantu ungabanendaba nabantu. But people think that they, even when they are Nazarites, that there is a type of faith that exists, yet not taking care of people. Uthi uNkulunkulu thanda umakhelwana wakho njengoba uzithanda wena. God says that you should love your neighbor as you love yourself. Uthando olunzima leyo lokuthanda umuntu njengoba uyithanda wena. That is a difficult type of love, to love a person just as you love yourself. Kodwa uNkulunkulu ufuna kuba kube njalo. But God wants us to do that. Kodwa abantwana bamanje abakufundisiwe lokho. But children of today have not been taught that. Ingilosi isifundise kakhulu ukuthi uNkulunkulu kukhona abantu obahlabekelayo uma ubahlupha noma ubaphatha nje kabi. The angel has taught us that there are people who God becomes sensitive over when you ill treat them. Yathi ingilosi ungamphathi kabi umuntu umfelokazi. The angel said that do not ill treat a widow. Ngoba uma ukwaphatha kabi umfelokazi wakhala uNkulunkulu uyamhlabekela. Because if you ill treat a widow, God will be sensitive towards that. Ungamphathi ungayiphathi kabi intandane. And do not ill treat an orphan. Ngoba uma ke waphatha kabi intandane uNkulunkulu uzoyihlabekela. Because if you do that, God will be on their side. Ungamphathi kabi umuntu omdala umncane. And do not ill treat an elder whilst you are younger than them. Ngoba uma umuntu omdala ekuthukuthelela ngokuba umeyisa uNkulunkulu uyamhlabekela. Because if an elder is angry against you for ill treating them, then God comes to their side or aid. Ungamphathi kabi umuntu ongumgcotshwa kaNkulunkulu ngoba uma ukwenza lokho uNkulunkulu uyamhlabekela. And do not ill treat someone who is anointed by God, because if you do that, then God takes their side. Nangu nje umkhokheli unkosikazi wami ngiyaye ngisabe ukuthi ngimbone ephatheke kabi noma engaphatheka kabi enziwe mina ngoba ngiyazi ukuthi uyisisebenzi sikaNkulunkulu uNkulunkulu uzomhlabekela bese ngithola icala. Here is the counselor before me. I know that she is my wife, but I cannot ill treat her because I know that if I were to do that, God will take on her side. Angesabi yena kodwa ngisaba umuntu ohamba naye. I do not fear her, but I fear God, which is who is on her side. Nami uyangesaba ngoba uyazi ukuthi ngihamba noNkulunkulu. She also fears me, for she knows that I am with God. Kodwa kunabantu abathi bakholiwe abaye bengithuke nje kalula. But there are people who claim to be believers who just insult me, Kakhulukazi abazingane. Mostly those who are young, Kakhulukazi abangamaNazaretha. Mostly those who are Nazarites. Leso senzo siyaye singifikele usizi ngoba abazi ukuthi ezulwini ngithandwa kanjani. That type of act always puts me into sorrow because they do not know how greatly I am valued and loved in heaven. Abazi ukuthi uMose unethemba kimi ukuthi umsebenzi wakhe ngizobuyisa. They do not know that the prophet Moshe has faith in me that I will revive his teachings. Abazi ukuthi abaprofeti bonke bakwaIsrael babheke kumina ukuthi lenkolo kaJehova ibuye emhlabeni. They do not know that all the prophets of Israel look upon me to revive this faith of God. Abazi ukuthi ubaba mkhulu nobaba ilanga nenyanga yezulu babuka mina ukuthi lobu buNazaretha ngikuqoqa kanjani. They do not know that the prophet Isaiah Shembe and Shembe the second and the third look towards me and how I revive this faith. Nengilosi engihamba nayo ibheke mina. And the angel with which I am with looks unto me. Uyasho njalo uNkosazana ethi mina angikwazi ukuthi ngime phambi kwabantu ngishumayele. The angel always, Ngokwemvela ngikwazi ukwenza lokho. The angel always says that she is unable to stand before people and preach. She is unable to do that in her nature. Kodwa ethi ngirelya kuwe ukuthi lokho engikufundisayo uzokwedlulisa kubantu. But I rely on you to pass on to the people what I have taught you. Ngakho ke uma ungithuma ungithuka ingilosi iyangihlabekela. So if you insult me, the angel becomes sensitive about that. Ngoba wona umsebenzi wayo. Because you are destroying her work. Ubaba ilanga uyathukuthela ngoba wona umsebenzi wakhe ngoba urelye kumina ukuthi lo msebenzi wakhe owawushiya emhlabeni uvuke. Shembe the second becomes angry towards you because he relies on me that the faith system which he left on earth is revived. Ubaba ilanga urelye kumina ukuthi ubaba mkhulu igama lakhe livuke emhlabeni ngami. Shembe the second relies on me that the name of the prophet is revived on earth through me. uNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba ubheke mina ukuthi igama lakhe lande emhlabeni ngami. And God the Creator looks unto me that his name is not forgotten, but it spreads all over the earth. Ngisho ungabuka umhlaba wonke ubuka amaKristu ubuka amaNazaretha akakho ibandla elake lavusa inkolo kaJehova lakhuluma ngoJehova okwedlula leli bandla. Even if you look at other Christians or other Nazarite churches or denominations, there is not a singular church that has revived the name of Yahweh just like this church has. Okuseqinisweni abakaze beze bekwenze lokho kunalokho bavele bezakhele onkulunkulu babo uqala ngaleli bandla ukuthi umhlaba ukhulume ngoJehova. In fact, they have no, they have never done that. Instead, they just create their own demigods. So we are the pioneers of a church that speaks about God solely. So uNkulunkulu uyajabula ngoba naye uNkulunkulu akathandi mayigama lakhe lingasakhulunywa emhlabeni. So God rejoices, for He also does not take pleasure when His name is no longer spoken about here on earth. Ngake ngakhuluma ukuthi kwaku 2005. Mhla kufika umuntu ekhuluma kumuntu ngomoya, wathi akulula ukuthi wena kube khona umuntu okubulalayo ngoba uNkulunkulu uyakuthanda. I once spoke that in 2005 there was a spirit of a person which spoke through someone and said that it is not easy for someone to be able to kill you or succeed in killing you because God loves you. Wathi lo muntu uma ngabe kungaba khona umuntu owenza into embi kuwe, njengoba ngibona umntana efuna ukukwenza, ngesaba ukuthi ngiyoxoshwa ezulwini. And if someone were to succeed in doing something bad to you, just like as my grandchild is trying to do something bad to you, I'm fearful of the fact that I might be chased away from heaven. Ngaleso sikhathi ngangumvangeli nje ngo-2005, ngingazi lutho ngalento engiyenzayo manje. And at that time, I was just an evangelist, and I knew nothing of what I am today. Kodwa ezulwini kwakwaziwa. But it was known in heaven. Ngake ngasho ngathi ngo-2010 kwafika ingilosi yathi ngithunywa amakhosi amathathu asekuphakameni, athi ibandla lamaNazaretha lizoba ihlazo emhlabeni, kodwa sesethembele kuwe ukuthi leli hlazo uyokwazi ukuthi ubuNazaretha ukubuyisa endleleni. Yayisithi ingilosi, nami mfowethu sengethembele kuwe, ungangiphoxi. I stated to you that it was the year 2010 that the angel came before me and said that she was sent by the three kings of Ekuphakameni, and they said that this church will be an embarrassment in the face of the earth, and they have entrusted it on me that I protect the church and it does not fall into an embarrassment. Ngakho-ke uneshwa umuntu okwazi ukuthi ethuke mina, ngoba noma ngabukeka ngalutho lapha emhlabeni, kodwa ezulwini ngiyinto enkulu kabi. So a person who is able to insult me is engulfed by a great misfortune, for I might be belittled here on earth, but in heaven I am great. Abantu abanoNkulunkulu, ngisho bengayiwa amaNazaretha, ngisho bengamaKristu, bakwazi ukubona ukuthi lo muntu lona umuntu kaNkulunkulu. And people who are with the Spirit of the God, despite them being Christians or Nazarites, are able to identify and say that I am a person who is sent by God. Kodwa abantu abaqhutshwa uSathane, kulula nje ukuthi umuntu engithuke nje, njengale ngane eke yabhala lapha ku Facebook yathi wena unamanga, isho kimi. But for people who are propelled by the spirit of the devil, it is easy for them to just insult me, just like this young child who said that I am a liar, and they wrote that on Facebook. Awukwenzi lokho kumuntu othunywe uNkulunkulu. You do not do that to someone who has been mandated by God. Ngoba uNkulunkulu uyokushaya ezeshaye ngisho izizukulwane zakho. For God will strike you down up until He strikes your generations. Ngapha eSouth Coast kwakunenkosi eyabizela ubaba mkhulu emzini wayo. At South Coast, there was a king who summoned the prophet to his house. Uthena eyakhona wahlangana nalenkosi igibele ihashi, yayisi imtshakela ngamathe. And when he went there, he met with this king riding a horse, and this king spit on the prophet. Wathi baba mkhulu, "Ungitsakela ngamathe." Kusukela manje ubukhosi bakho kuphelile. And the prophet said that you dare to spit on me, so as today your kingship has come to cease. Akuphelanga ngisho inyanga, kwaqhamuka incwadi ephuma ePietermaritzburg ukuthi le nkosi ayiseyona inkosi, ngaphandle ukuthi kushiwo isizathu. And it was not even a month that a letter came from the magistrate court saying that he is no longer a king without any reason. Ubukhosi bayo nendawo yawo yathathwa inkosi enye. And his kingship and domain was taken on by some other king. Lenkinga yalenkosi ngiyilwe ngidirector endlini yamakhosi, ngaze ngayishiya ingazange yakwazi ukuxazululeka. This problem of this king, I fought this problem as a director for years up until I retired and this was not resolved. And ngangilwa nento, ngilwa namaNazaretha akulobu bukhosi, kodwa kwehluleka ngisho sebekhipha inkomo. And I fought against this with other Nazarites who are in this kingdom, but it was unable to succeed despite them giving out cows. Angazi noma sebeze baphumelela manje, kodwa mina ngaze ngayeka ukusebenza lapho kunalenkinga yalenkosi. I do not know if they have succeeded now, but I left the office of directorship without this being resolved. Akugcinanga lapho, ngapha futhi khona ngapha elukhuzeni eSouth Coast kwakunenkosi yekhaladi. That is not the last of it. Also at South Coast, there was a colored king. Eyaye ingumKristu kwimissionary, yahlasela ubaba mkhulu namanye amaKristu. And this king was a Christian, part of a missionary, and he attacked the prophet with other Christians. Bathi lapha sebethi bamshaya ubaba mkhulu, kwaqhamuka amabhinca, induna uLuthuli wama phambi kwabo wathi, "Nimshayelana uShembe, wenzeni? Ngoba naye ushumayela njengani." Just as about they were to hit him, natives came with their leader, and the natives asked, "Why do you want to attack the prophet? Because he is preaching and proclaiming news just like you are doing." Yayisithi le nduna yakwaLuthuli, "Uma nifuna ukushaya uShembe, shayani mina." And this leader from KwaLuthuli said that if you want to attack Shembe, you'll have to go through me first. Waya kule nduna ubaba mkhulu wathi, "Hawu mntanami, wangisindisa, cela noma yini, uNkulunkulu uzokunikeza." And the prophet went to him and said, Oh dear child of mine, you have saved me. Ask of anything and God will do it for you." Yathi induna, "Ngicela ubukhosi bakwaLuthuli." And this leader said that I want the kingdom of KwaLuthuli. Wathi ubaba mkhulu, "Ucela into enkulu, kodwa ngoba usuyicelile, uNkulunkulu uzokunikeza ukuba ube inkosi yakwaLuthuli." And the prophet said that what you have asked is great, but because you have asked from the Lord, from God, God will do it, and you will become the king of the KwaLuthuli clan. Akuphelanga nyanga, kwathi libona ilokhuza leli ikhaladi, kwakufika incwadi eqhamuka ePietermaritzburg ukuthi awuseyona inkosi wena, ubukhosi sekubuyiselwa kwaLuthuli. And it was not even a month, and a letter came from the Pietermaritzburg court stating that you are no longer the king. The kingship is sent back or given back to the people of Luthuli. Namanje ubukhosi kwaLuthuli kukhona ngoba ngikhuluma nje. Up until today, the kingdom of Lutuli exists. Ngake ngafunda ephepheni ukuthi lamakhaladi ayalwa, athi afuna ukuthi kubuyiselwe ubukhosi bayo, kodwa babe kuthatha ubukhosi bengamakhaladi? But I read on a newspaper that they are fighting, saying that their kingship should return back to them. But how could they have been kings whilst being colored? Ngenkathi ubaba mkhulu ehamba eshumayela, wayefana nami nje, engalutho, ethukwa nje. And when the prophet went around proclaiming tidings and preaching teachings, he was just like me. He was insulted and amounted to nothing. Kodwa babethuka umuntu kaNkulunkulu. But they were insulting the man of God. Ungacabanga ukuthi umuntu kaNkulunkulu uyoze umbone ngoba emila amaphiko ukuthi uvele ezulwini. Do not think that you'll identify someone as being a man of God when you see them growing wings, noma uyombona ngoba enza imangaliso ukuthi uwumuntu kaNkulunkulu, or that you'll see them performing miracles that they are then a man of God. Anginazo imangaliso engizenzayo, kodwa ngikhuluma ngoNkulunkulu. I do not have miracles that I perform, but I Preach about God. Ngami abantu abaningi sebazi kakhulu ngoNkulunkulu oJehova. Through me, many people know about God Yahweh. Uthi ubaba ilanga uyokhuluma ufundisa abantu ngoNkulunkulu oJehova kodwa uthathele emfundisweni zomprofeti. Shembe the second said that you speak about God who is Yahweh, but you should take that from the teachings of the prophet. Abantu abaningi manje sebeyazi ukuthi lo muntu kwakuthiwa uyandiza kwakuwumprofeti kaNkulunkulu. Many people now know that this person who was fabricated against that they flew was a prophet of God. Sonke lesikhathi amaNazaretha bekhona kodwa akaze eyilwe le ndaba yomprofeti emmele umprofeti. Umprofeti uqala ukumelwa kuleli bandla. All along, the Nazarites existed, but they did not vigorously fight against this. The prophet was defended and fought for by this church, by this congregation. Ngakho-ke noma abantu basemhlabeni bengasibona siyinto encane nje kodwa sibakhulu ezulwini. So even if people from this earth may amount us to something little, but we are great in heaven. Nkosi nika izindlebe zethu Babalisa Nkosi nika. Masibheke enkosini. Mdali wezulu nomhlaba, uNkulunkulu kaMose, uNkulunkulu kaJoshua, uNkulunkulu wabaprofeti bonke bakwa-Israel, uNkulunkulu kaYeshua, uNkulunkulu kaShembe. Siyabonga Nkosi ukuba usimemile kuba Nkosi sizokudumisa. Cela Nkosi kuba ukudumisa kwethu kwamukeleke emazulwini. Lokhu kuhlabelela kwethu singahlabeleli sodwa, kodwa Nkosi sihlabelele nezingilosi zakho eziphakathi kwethu. Ngiyacela Nkosi ukuba umoya wakho ingcwele wehlele phezu kwethu, sibe abantwana Nkosi abanyanya isono, sibe abantwana Nkosi abafuna ukwenza ukulunga ngaso sonke isikhathi. Siyacela uNkulunkulu wasekuphakameni ukuba ubuNazaretha bakho obachithwa emandulo kubuye, umhlaba wazi ukuthi uNkulunkulu wethu uJehova, umhlaba wazi ukuthi wathumela umprofeti uIsaiah Shembe ukuba ebuyise inkosi leli bandla lakho elasekuchithwe ngabezizwe. Cela Nkosi kuba uhambe phambi kwethu ungadinwa. Ungabheki Nkosi izono zethu. Ungabheki Nkosi kwehluleka kwethu ukukhonza. Kodwa wazi Nkosi ukuthi siyakuthanda. Wazi Nkosi ukuthi ithemba lethu kuwe. Khumbula Nkosi laba bantwana bakhe abakuthandayo. Abashiye konke Nkosi beza kuwe. Abanye abekho lapha phakathi kwethu balalele le nkonzo yakho ey'ndaweni ezahlukene. Babusise Nkosi lapho bekhona. Ngoba ngey'nhliziyo Nkosi balapha. Kuthi konke ukufa abanakho kuphele. Nale coronavirus Nkosi ingabanawo amandla kithi. Nazo zonke Nkosi izifo ezikhona ingabanawo amandla kithi. Busisa Nkosi lobu buNazaretha Nkosi bakho obuqalayo bukhule. Uchithe Nkosi izitha zabo. Uchithe Nkosi amadimoni azama ukuhlasela ngendlela eziningi. Wena Nkosi uhambe phambi kwethu. Njengoba Nkosi uhamba phambi kwethu Nkosi ngezikhathi kaMose. Wena Nkosi wawenza Nkosi ubusuku kube yimini. Abantwana bakho Nkosi bengalitholi nelanga. Abantwana bakho Nkosi bengomi. Abantwana bakho Nkosi bengalambi. Ngoba wena wawuphakathi kwabo. Ngicela Nkosi kuba namanje ube phakathi kwethu. Umhlaba Nkosi wazi ngathi ukuthi wena uyabusa ezulwini nasemhlabeni. Ngelakho Nkosi igama manje liphakade. Amen. Amen.